Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada kesempatan yang berbahagia ini kita akan coba mendengarkan seksama adab-adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, taat kepada beliau, mengikuti jejak beliau, mengikuti petunjuk beliau, meneladani beliau, dan mengikuti para pengikut beliau. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentunya mengidolakan sosok beliau sebagaimana para sahabat, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in tentu mengikuti jejak langkah beliau, amaliyah beliau semasa hidupnya. Maka tentunya kita sebagai umat beliau sallallahu alaihi wasallam akan selalu mencontoh amalan-amalan beliau. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Adapun adab-adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kedua, yakni mendahulukan kecintaan kepada beliau sallallahu alaihi wasallam daripada selain beliau, menghormati dan mengagungkan beliau. Janganlah kita lebih mencintai dari makhluk Allah Subhanahu wa taala kecuali setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selalulah kita untuk menghormati serta mengagungkan beliau dalam meneladani kisah-kisah beliau dan senantiasa untuk mengagungkannya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kemudian yang ketiga, senantiasa berselawat dan mengucapkan salam kepada beliau ketika mengingat beliau. Makna salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebagaimana sebagian ulama berkata, salawat dari Allah adalah limpahan rahmat. Tetapi pendapat ini ditolak oleh Imam Ibnu Qayyim dari tiga sisi. Yang pertama, bahwasanya antara rahmat dan salawat itu terdapat perbedaan, karena Allah telah membedakan di antara keduanya dalam firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah. Mereka itulah yang mendapatkan salawat dan rahmat dari Rabb-Nya. Al-Baqarah ayat 157. Kemudian yang kedua, memohon rahmat adalah disyariatkan bagi setiap muslim, sedangkan membaca salawat adalah khusus untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, bahwasanya rahmat Allah adalah umum yang mencakup segala sesuatu, sedangkan salawatnya adalah untuk hamba-hambanya yang khusus. Dan pendapat yang sahih adalah apa yang disebutkan oleh Abu Al-Aliyah Rufai bin Mihran Ar-Riyahi. Beliau berkata, yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari, salatullahi ala abdihi hiya thana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Salawat Allah terhadap hambanya adalah pujiannya, pujiannya terhadapnya di hadapan para malaikat yang paling tinggi kedudukannya. Tidak boleh berselawat dan mengucapkan salam secara terus-menerus kecuali kepada para nabi. Sedangkan kepada selain nabi maka boleh dilakukan terkadang-kadang, ya. Sebagaimana Al-Bukhari meriwayatkan di dalam As-Sahih, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'ala an sadaqatin utiya biha faqala innaha min ali abi Aufa faqala Allahumma salli ala ali abi Aufa. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kemudian adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang keempat, senantiasa waspada agar tidak menyelisihi beliau dan berbuat maksiat kepada beliau. Maka dari itu selalulah mewanti-wanti diri kita untuk senantiasa menjaga dari amalan-amalan yang sudah disunnahkan atau amalan-amalan sunnah yang sudah kita ketahui untuk bisa dilakukan secara maksimal dan menjauhi
dari kemaksiatan kepada beliau. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Yang kelima, tidak mendahulukan perkataan siapapun daripada sabda dan pendapat beliau sallallahu alaihi wasallam. Siapapun dia dan setinggi apapun kedudukannya di hadapan manusia. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, dahulukanlah pendapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menyampaikan ucapan-ucapan ketika itu berkenaan dengan syariat, maka pendapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lebih didahulukan, dan menjauhkan dari pendapat manusia sekalipun itu setinggi apapun kedudukannya di hadapan manusia. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ke-6 adalah mengimani kenabian dan kerasulan beliau dan membenarkan beliau dalam setiap apa saja yang beliau kabarkan. Dari bentuk keimanan pada Rasul-Rasul Allah, yakni dengan membenarkan segala perkataan beliau atau kabar beliau dalam setiap apa saja yang beliau kabarkan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ke-7, hendaklah waspada agar tidak terjatuh kepada sikap berlebihan atau gulu di dalamnya dengan cara mengangkat beliau dari kedudukan beliau yang semestinya yang telah dianugerahkan Allah Jalla Jalaluh. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kemudian yang ke-8 dari adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak menyandangkan pada beliau sedikit pun dari predikat karakteristik Allah, seperti bersumpah dengan nama beliau, bertawakal kepada beliau, dan berdoa kepada beliau. Ini termasuk kesyirikan ketika bersumpah dengan atas nama beliau, kemudian bertawakal kepada beliau dan berdoa kepada beliau. Maka ma'asyiral muslimin rahimakumullah, untuk senantiasa menjaga, menjauhi, ya. Arti dari menjaga yang saya maksud adalah menjauhi dari penyandangan, ya, atau menyandangkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari predikat karakteristik Allah Jalla Jalaluh. Yang berhak untuk diatasnamakan sumpah adalah Allah, yang berhak untuk bertawakal hanyalah kepada Allah, dan berdoa pun hanya semata-mata mengharap kepada Allah Jalla Jalaluh. Kemudian yang ke-9, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, loyal dan cinta kepada orang-orang yang beliau cintai, benci dan anti kepada orang-orang yang beliau musuhi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencintai para sahabatnya, maka kita pun harus pula mencintai sahabat-sahabat beliau. Dan janganlah sekali-kali kita untuk mencela dari para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kita berusaha untuk membenci dan anti kepada orang-orang yang beliau musuhi. Tentunya orang yang beliau musuhi adalah orang yang anti terhadap syariat Allah Jalla Jalaluh. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, adapun adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ke-10, yakni menolong sunnah beliau dan membela syariat beliau. Berusaha untuk mengamalkan sunnah-sunnah beliau dan memaksimalkan dari apa yang kita ketahui dari ilmu, kemudian kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari, serta membela syariat beliau, aturan-aturan yang beliau bawa, tentunya semata-mata wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala, pemilik atau penguasa alam jagat raya ini, baik di dunia maupun di langit. Maka tentunya kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa ta'ala untuk senantiasa berjuang menegakkan syariat Allah Subhanahu wa ta'ala di muka bumi ini. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kemudian yang ke-11,
dari adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni menghidupkan sunnah beliau dan menampakkan syariat beliau serta menyampaikan dakwah dan melaksanakan wasiat-wasiat beliau. Ada sebuah kisah ketika seorang laki-laki datang kepada Imam Malik rahimahullah seraya bertanya, "Dari mana saya harus mulai berihram?" Imam Malik menjawab, "Dari miqat yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Laki-laki itu bertanya lagi, "Bagaimana kalau aku berihram dari tempat yang lebih jauh lagi?" Imam Malik menjawab, "Saya tidak berpendapat itu." Ya, maksud dari Imam Malik ini adalah tidak boleh. Kemudian laki-laki itu berkata lagi, "Apa yang engkau khawatirkan dari hal tersebut?" Lalu Imam Malik menjawab, "Aku khawatir fitnah menimpamu." Laki-laki itu bertanya, "Fitnah? Apa yang akan terjadi dalam menambahkan kebaikan?" Imam Malik menjawab, "Sesungguhnya Allah telah berfirman, falyahdharil ladzina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim." Hendaklah orang-orang yang menyalahi perintahnya takut akan ditimpa fitnah atau ditimpa azab yang pedih. An-Nur ayat 63. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Setelah dari apa yang kita dengarkan bersama dari adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka untuk senantiasa mengamalkan dari apa yang beliau bawa, risalah-risalah yang sampai kepada kita untuk bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Wallahu ta'ala a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.